Nabo akari ba Kangeta ni bachumiritie nikenda kinya bo bethirwa bakirita uuge bwao bwegie ithura, mono mono kiri mantu jegie micemanio ya mwingi iria irethiritwe igikarika ntuku ya igoro ya aria barethiritwe bakiona kanya ga kurita uuge bwao bwegie muswada jwa kwebereria ngavana Kawira gitine, aria baugite bo ni bang'aniritwe na uria ikaro bibi birethiritwe bigitithwa na mbere, nandi bakiuria MCAs baba bethirwe bakimwebereria ntuku ya ruuju iria bakethirwa bakiringa kura ya kumwonokia kana kumwebereria. Ni kirikithia gia gikeno kiria kionekanite kuuma kiri akari ba tauni ya Kangeta, kiria gikonaniria uuma Amiru ibarikitie na gukena kuumania na ngugi ya ntugu ya igoro ya kuruta maoni mao makonenie na muswanda gwa kwingata ngavana Kawira Mwangaza. Constituency kenda barikirie kuthithia public participation buthongi mono, na untu buu bwangwirie mono, very impressive. Kinya kethira kuri antu amwe bakai baa bari baita kuthangalania micemanio, nabo security ni ari sasawa, na ningucokia nkatho nontu bwa county commissioner, Meru county commander, na nontu ni bara make sure kinya baba bangi bakai bathangalania public participation iu ni bararemerwe, na iraita bwega sana. Mwathani abutharime. Kona cionthe cia Meru ndona nkona itwitaniritie bwega mono, na ndaugi bwega sana ni wananchi ba Meru nontu bura baretherie. Akari ba tauni ya Kangeta bakiuga indi ngugi yao ni yarikirie, na bai na wirigiro bunene MCAs kiri mbunge ya kaunti ya Meru, nabo bagaikira kirore untu ubura maoni marutirwe kuumania na mwingi gwa antu ba Meru. Nontu ibone wananchi bature bonthe na wendo bunene, ni bature na in big numbers, barita ngugi yo, na abwe buri ma MCAs betu ni babwe tweterere, na ni bwega sana nontu nkumi bugwatanirite, indweletie nkona buri amwe ni bugwatanite buru, na ni ngwitikia buti tu let down. Antu bangi nabo ngu caution ni Senate. Senate Kawira narauga ndaitite kura Senate. Endo ni ngwitikia Senate kinya ota bainchi ibonete utongoria bwetu bwa Meru ubwite bwitite buthuku na utwangaratanitue antu a maendeleo ni vituko. Na twi tubaromba Ngai atethie kinya bwi Senate burite ngugi ikaritwa ruuju ni ma MCAs. Uongozi bwa mama uu ibwangaratene buthuku mono kiasi ya kwamba ibwithia mantu jamwe ya vituko mono na nteto inya ikuthekia kaunti ingi na Kenya kwa ujumla. Kwou na nkuromba nkiuga kwetiio kinene, MCA betu ruuju ba Meru County bukioturinga nthi, kinya baria barite mbia kana baindi mbeca, hakikisheni bukuringa mama onthe untu inya wengwa nabubwithagia matharau. Ndona ubu Murungu nabangite Meru mantu amea, kuri antu babangi uita safari, bakamatwa na mbasi, na mbasi iu ni accident na barawa, na barikuwa na ndeu, na mbasi iu Murungu natethire uti muntu okuire, nabo ni baba bakamati ni Kawira Mwangaza nikenda baita kuthukia mantu ya impeachment iu. Lakini mantu ya kiyongwa ni kiritano kiumba kuritana Kawira na atongoria baba kureana nontu buria bakua ai, Kawira akaana, o nontu bu buti ndene kwenda kwa Murungu, na Murungu atikwenda mantu ya kuwa kwa mumo. Ri muti o mumo jwawire, uni ukathua nini Kawira ri mumo jwawire, mumo munene muthemba jura winki withdraw na nkana rukiri. Ona ugu. Baatu tutikuthura uongozi bwa muntu muka ki mantu ya Kawira. Twithure uongozi bwa Kawira Mwangaza. Ibio nkwenda antu belewa biu. Nontu aka baiku babaingi Kenya ii na Meru ii baritite ngugi inene sana cia anene na arume, na bangi nkuruki zaidi ya arume. Baatwi twina ngikuru ingi na ingi ikarita ngugi na ikaendelea na utongoria. To mwanka utongoria twone ega ngikuru cionthe ithuki, ikawirwa i mutwe wi nok. Kwina apiriri ndake we ati ngugi cili, na kwatwika akwirwa, aithwa mongo, agarukiria kibara, aithwa mauru, agathanania mutwe. Kwatwika mama uu tukweria ukabira, antu bakweria ukabira bonthe, ningo mama Kawira i mucore okwa, lakini gwatwika piririnda iria ainacio, ticirita ngugi. Ni nkwenda umwire iti kia kia women rep kiamubwirira mono. Ki kia ngavana atikumenya na atia arita ngugi. Bonthe nkwira MCA betu, ruuju ituthirane na Kawira, kaunti yetu ya Meru ite na mbere. Kuma Kangeta Gembe Central, Betan Class, Chabari.